Manon ydw i, a fy hoff le i yw Tŷ Ddewi. Fy enw i yw John Llew, a i'n dod o Bwll y Glaw, um, lle ger Cwmafan. Mae Pwll y Glaw ystyr the pit with a lot of rain. Susan dw i, dwi'n hoffi Aberpennar. Helo, Gwydion ydw i, fy hoff enw llefydd yng Nghymru yw Llanrwst a Llechwedd. Ken dwi, dwi'n hoffi Ystalyfera. Helo, enw i yw Ruby, dwi'n Elinor. A fi yw Bella. Holl lle ni yw. Llanfair Pwllgwyngyllgoch, Ger y Gwyntog, Llan Tysilio, go go go. Hwnna, ie. Kay dwi, dwi'n hoffi Tumblr. Amanda ydw i, a, a dwi'n rili hoffi Pentre Eglwys, um, oherwydd fe gafodd um, fy ddwy ferch a geni yma. A, a hefyd dwi'n just hoffi gweld y mynyddoedd tu allan. Wedi dweud ydy, fy hoff lle ydy Gilfach Goch. Helo, enw fi yw Rebecca. Helo, enw fi yw Jessica. Helo, enw fi yw Awen. Hoff lle fi yw Llangrannog. Elizabeth dwi, dwi'n hoffi Dinbych y Pysgod. Fi'n Joseph a mae hyn yn Geraint. Hoff enw lle fi yn Cymru yw Aberystwyth. Geraint, beth A fy hoff le i yw Bangor. Un o'r uh, enwau sy'n denu sylw yw, um, mae gyda fi berthnasau o Gwmtawe, oedd Cwm Rhyd, Cwm Rhyd y Ceirw, a mae'n creu rhyw fath o, o ddarlun, dim ond uh, gwledig, Cwm Rhyd y Ceirw, ond mewn gwirionedd mae'n debyg, yn y lle cyntaf, Cwm Rhyd y Cwrw uh, oedd uh, enw'r lle, ond bod uh, y Methodistiaid oedd yn byw yn yr ardal ddim yn hapus i fyw yn y fath le lle mae yna gyfeiriad at, at gwrw. So fe newidiwyd yr enw uh, yn Cwm Rhyd y Caerw, a dyna mewn gwirionedd sydd wedi goroesi. Helo, fy enw i yw Elis a fy hoff le yng Nghymru yw Clwb. Fy enw i ydy Cliff, fy hoff le fi yng Nghymru yw Cwmdâr, a shwmae shwmae. Uh, Nicola ydw i. Fy hoff le ydy Ton Ysguboriau. Fy hoff le yng Nghymru, Eluned ydw i gyda llaw, yn dod o Sir Drefaldwyn, a mae fy hoff le i 5 milltir tu allan i Llanrhaeadr Mochnant, sef un o saith ryfeddodau Cymru, lle Pistyll Rhaeadr. Os gewch chi gyfle i fynd yna, mae'n lle hudolus iawn. Mwynhewch diwrnod Shwmae Sumae. Alan dwi, ond, ond dwi'n byw yn Llanbedr y Fro. Haia, Annalie dwi. Fy hoff le yng Nghymru yw Llangennith achos mae'r traeth yn fendigedig. Shwmae, shwmae! Helo, fi yw Menna. Helo, fi yw Lauren. A enw fy hoff lle yng Nghymru yw Slebech, yn Sir Benfro. Oh, sorry. Enw fy hoff lle fi yng Nghymru yw Nant y Caws. Achos dwi'n dychmygu nant llawn caws. Who wouldn't enjoy that? Wyt ti'n barod nawr? Ydw.